teman-teman, saya udah sampai nih di tambak. Jadi saya hari ini mau mancing jair. Kemarin-kemarin kita habis ke laut, jadi udah kangen tarikan mujair. Namanya pemancing alam liar ya, kita harus mancing di mana aja, yang penting ikannya liar. Hari ini saya mancing jair, jadi saya selalu pakai yang glosor begini karena tambaknya lumayan dalam. Jadi saya pakai tekniknya glosor, kailnya 2, kail ukuran nomor 06 mungkin. Oke teman-teman, kita lanjut ya mancingnya. Semoga dapat banyak hari ini. Lihat teman-teman, umbul saya udah hilang gitu, udah kena itu. Mujair batu teman-teman, kayak wish teman-teman, 2 DU. Dua joran ditarik semua. Dua joran Pak, ditarik semua. Jadi 2 joran teman-teman, dua-duanya ditarik semua. Hah?
Pak. Wih, magic. Putih-putih. Cuy, dapet cuy. Wis, kalem. Jadi saya kayaknya di sini dapat tempat yang adem. Kayaknya ada sarangnya di situ. Oke, lanjut. Dulu tuh. Aduh. Kayaknya tagih saya udah dibawa kabur loh. Nah, senternya. Iya, cakep nggak? Allah. Emang kalau lagi hoki mah ya mancing juga kena badannya. Jadi saya pakai cacing susu. Aja gue di pinggiran sini tuh Adaan. lagi kemana? Putih-putih lagi. Kalau lagi hoki mah susah. Waduh, ditelan Pak, dalam. Mana sih nggak kelihatan? Mana udah mati ke? Jadi teman-teman, saya dapat lokasinya yang pas nih, ada di gubuk, adem, udah gitu neter lagi saya.
nggak kecandang rokok, sian bapak ono no, kagak narik. Oke ya, kita lanjut lagi nanti hasilnya saya record. Oke teman-teman, nih jairnya kayak gini nih. Saya udah mancing sekitaran 2 jam. Hasilnya alhamdulillah memuaskan. Saya dari tadi belum pindah-pindah teman-teman di sini, di tempat ini kayaknya. Satu saya bawa reel, satu saya bawa jurang. Jadi di sini sebenarnya tambaknya tuh ikan jairnya tuh hama, nggak dipiarain, tapi kita nggak enak sama yang punya umpan, nggak enak sama yang punya empang, jadi kita bayar 15.000 buat sewa empangnya, tambaknya. Nah karena tambak ini nggak di susah, dari kalau kita jalan kaki itu susah, kesininya jauh, jadi saya naik perahunya itu kesini 25.000 bolak-balik. Di situ, di sana tadi itu ada orang Pulau Gadung kayaknya itu mancing kesini. Nah oke teman-teman, kali ini saya mau liatin hasil saya selama 3 jam, dari jam 8 sampai jam 11. Saya dapatnya seberapa, nanti itu di ikannya ada di bawah, nanti saya mencoba lihat hasil saya. Ini teman-teman hasil saya nih. Lumayan buat dimasak di rumah. Hari ini kita pesta ikan. Oke.
Sekarang jam 11, tadi saya mancing dari jam 8. Udah 3 jam. Ini lagi panas banget hawanya, kita mau pamit pulang aja. Sampai jumpa di video. Dapat mujair hitam, teman-teman. Makanya ditelan lagi. Oh. Oh. Kita mau pindah tempat, teman-teman, sekalian pulang. Hawanya udah panas banget di sini. Kita pindah ke yang sebelah sana. Oke. Mancing Mujair hari ini. Mancing Mujair. Sembilangan. Dapat banyak, Pak? Lumayan, dapat sekilo lebih, Pak. Oh, dia pakai tekniknya diseret. Apa? Tinggal dapat. Diseret ya, Pak? Jong, ya kan? Waduh, kayaknya kita bentrok kawin itu, Pak.